Saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ Wakatano wa matukũ 24, mweinĩ wa thanthatũ mwakanĩ wa 2022. Nĩna wĩkwatyo kana nĩwatinda nesa vonthe vala watindĩla. Nĩũtũngĩa mũvea nũndũ wa kũsakũa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, kwĩthĩwa kĩsese kyaku kya ũkũmanyĩthya. Eka twambe ũkũnengelelya ala tũkũmbanĩsye kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ngwatanĩo ya Azimio Oka kwathana masemba mavyũ ma kĩũteti, nayo Kenya Kwanza yamba kĩsese Taita Taveta. Patrick Musimba kũtwaĩĩsya mboya syĩ mwanya ũndũ wa kwambĩĩsya ũteti wa kĩvĩla kya ũgavana Makueni. Julius Makau Malombe kwenda Akenya methĩwe na ũĩ mainyuva atongoi ũnyuvaninĩ tũendete. Nayo kĩkavũnĩ kya kula ya Mũkamba ve kyaũ? Twĩna livoti yĩ mwanya kũkonya ũtalo wa kula ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya, nyie nĩtawa Robert Mũtuku, nake Sharon Ndinda etwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Ũla waĩ ngavana wa mbee wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, nĩwakũlya ene nthĩ kũthũima atongoi ala monanĩtye wendi wa kũkitĩa myanya kĩvathũkany'o nthĩnĩ wa ũnyuvani wa mweinĩ wa nyanya mbee wa kũmasakũa nĩ kana masakũe atongoi mena maendeeo. Malombe aneena ũũ ndambũkanĩ syake sya kwĩkũnĩa maleve wodinĩ ya Aathi, Kitui kya Ĩtheo, vala wathana kana kethĩwa ene nthĩ ma Kitui makamũnyuva kũtw'ĩka ngavana wa kaunti ĩsu ĩngĩ, akaĩkĩĩthya kana nĩwathĩnĩkĩa mathĩna moo o ũndũ ũmwe na kũkĩlya ũkwati. Onesmus Kyalo nĩwatũmbanĩsya maũvoo aa. Malombe eneena na ene nthĩ Kitui kya Ĩtheo ndambũkanĩ syake sya kwĩkũnĩa maleve nĩwamenda ene nthĩ kũĩkĩĩthya kana nĩmanyuva atongoi matonya kũtwaĩsya maendeeo isionĩ na kũtũmĩa ilovia sya mwene nthĩ kwa nzĩa sya ũmelu. Yĩla vaa Kenya tũkwĩthĩa tũikũna kula, tũmanthĩ atongoi ala mekala ivĩlanĩ matongosye maete maendeeo. Nyie ngethĩaa ngĩmũkũlya andũ ma Kitui nĩ ĩlevenĩ mũngũnĩe kula yĩngĩ. Malombe nĩwaweta ethĩwa ene nthĩ ma Kitui makamũnyuva matukũ 9 mwei wa nyanya, akamathũkũma mbee wa ũndũ wamathũkũmĩte ĩla waĩ ngavana wa mbee wa kaunti ĩĩ kuma mwakanĩ wa 2013 mũvaka mwaka wa 2017, vala aweta kĩsomo na kũkĩlya ũkwati wa ene nthĩ ma Kitui kwa kũmamanthĩa mawĩa nĩkyo kĩndũ kya mbee ũkwĩthĩa aisiany'a nakyo alika ũtongoinĩ nĩ kenda kũtumany'a ũkwati wa kaunti ya Kitui. Andũ ma bodaboda ngamũtũĩni na mũikwata license. Ti kũtũĩni ũndũ kũnatũĩni oyu mwĩtĩtw'e 1000 na vai license inaoneka. Ĩla twaĩva twatũĩni bodaboda 20, 20 kwa kĩla wodi, wakunda 20 na 40 nũndũ twĩ wodi 40. Mayuthi maitũ nĩsĩ mengĩ mamina standard 8, mamina form 4, mena mathĩna ma mawĩa. Kĩndũ kya mbee namina kũlika ũu, ĩla mũvango twaĩ naw'o wetawa Kazi kwa Vijana. Namina kũlika ũu, tũkambĩĩa mũradi ũsu mara moja. Ene nthĩ namo ala mevikĩte ĩkomanonĩ ĩĩ nĩmaelesya amwe ma mathĩna ala methĩĩtwe maimanyamaasya mayenda mathĩnĩkwe kwa mĩtũkĩ ethĩwa Malombe akasindwa ũnyuvaninĩ mũnene ũla ũkĩte. Ĩla Malombe ũkũsyoka, wĩa ũla ũkwĩthĩwa kũũ ũkethĩwa wĩa mwingĩ mũno. Mwĩthĩe mwĩyũmbanĩtye, nenda mũthi makosi katika polytechnic, ala mateũthi university, tũmũnenge kĩndũ kĩtawa ujuzi. Kwatw'ĩka makanika, tũkakũmanthĩa tools. Watw'ĩka electrician, tũkakũmanthĩa tools sya kwĩthĩa wĩ electrician, kwĩthĩa sitima, nĩ kana wambĩĩe wĩa, wĩse kwĩthĩa mbesa nĩsyambĩĩa kũlika mũvuko. Nĩsĩ Malombe ĩndĩ ũkumĩte, nĩneeka kũndũ kwĩ mavoka, nĩneekwa maingĩ Malombe, nũndũ nyie nĩnonie sivitalĩ yaku ngatĩe. Na nĩneew'a no Malombe, na tiw'o no Ngiliki. Malombe wavika kĩvĩlanĩ, andũ asu me vaasa, mesa kũna manenge ndawa na ndakĩtalĩ, nĩ kana ũkethĩa nĩtakwata ũsindi na andũ maitũ nĩmathũmũĩka. Malombe ethĩwa esindana na David Musila wa kyama kya Jubilee, o ũndũ ũmwe na Jonathan Mwangangi Mweke wa kyama kya UDA, matukũ 9 mwei wa nyanya, ĩtina wa ngavana wa oyu Charity Ngilu kwĩvetanga kuma masembanĩ aa. Tũikwenda mũndũ wa kũka kũyũmbayũmba vaa na kwambĩĩa ĩngĩ one. Twenda mũndũ wa kũka na kũminũkĩlya ilĩvu syake. Na twĩkwenda kũkengwa mbesa syaũka yai. Ndilivota vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Kũngĩ nĩ kana ũla waĩ spika wa mbee wa mbunge ya kaunti ya Masaku, Wakili Bernard Mung'ata, nĩwenda mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka anenge ene nthĩ ũthasyo wa kwĩsakũĩa mũtongoi ũla mekwenda, aielesya kana yĩĩ nĩ ĩvinda ya kaunti ya Masaku kũkwata ũtongoi mweũ. Wakili Mung'ata aneena kavindanĩ kala wakomana na ene nthĩ mbee wa 200 kĩsionĩ kya Makutano ma Kyumbi, kauntinĩ ya Masaku, kĩkũnĩa maleve. Daniel Mwongela na maũvoo aa. Mũteti wa kĩvĩla kya ũseneta vaa kauntinĩ ya Masaku, Wakili Bernard Mung'ata, ndaneena na Mũtongoi TV nĩwaelesya kana mwene nthĩ nĩwaĩlĩte ũnewa ũthasyo wa ũsakũa mũtongoi ũla vekwenda mate kũingĩĩw'a syama. Ũneeni ũũ ndawelekelya kwa mũtongoi wa kyama kya Wiper, ũla kavindanĩ kavĩtu ũnakũlilye ene nthĩ masakũe atongoi ala me ungu wa kyama kya Wiper me oka. Kĩte o nĩkĩ tĩĩwa tĩkũna suti? Mwananchi yu nĩwaamũkie asya kana atongoi ala meũkũnĩwa kula na ala matoetye ivĩla ila meũtũmwa. Mwananchi ĩĩ ndetũmĩa kula syake naĩ. Tĩikũna kula nĩ kana tĩtanĩthye syama. Tĩkũnĩa atongoi. Tĩĩa mũnene waitũ, tĩĩa mũnene waitũ wĩ ũtũĩka mũnene wa kĩsiasa wĩtawa Kalonzo. Kana yĩĩ tĩkũnĩa mũndũ ũla ũtonya. Nĩw'o. Tĩkũnĩa andũ ala we mwene ũkwenda. Na ethe o vala ũĩ eteele kĩu. Andũ ĩmanoiwe nĩ kwonw'a atongoi me atonye. Nĩw'o. Atongoi avinyu. Atongoi matatonya syĩndũ. Na ĩndĩ kũu kwitũ Ũkamba tĩendeea na ũtũa naĩ. Wakili Mung'ata nĩwaelesya kana nĩ haki ya kĩla mwene nthĩ kũnewa ũthasyo wa ũsakũa mũtongoi ũla mekwenda vate kũlikĩlwa na kũingĩĩwa kũsakũana mĩsinginĩ ya syama. Enda mwene nthĩ alekw'e vyũ enyuve atongoi make ala ũkwenda. Tĩenda ĩw'a Azimio ĩkwasya kana nĩ ngalĩ kana ngalĩ. Mwene nthĩ enyuvĩe. Na ĩsu nĩyo yĩtawa demokrasia. Demokrasia ĩla yĩ katika katiba. Na ĩndĩ kula kana election ĩtaatĩĩe katiba, yĩtha ĩikyenga mwananchi. Nĩw'o. Na mwananchi yĩĩ ndekyengwa, nĩwĩsĩ ũndũ ũkũtũmĩa kula syake. Ndaneenea ĩũlũ wa ngusanĩsyo ila siendee na ũkũsĩĩwa nthĩnĩ wa kyama kya Maendeleo Chap Chap, nĩ kana Mung'ata nĩwaelesya kana atongoi ala maumie nthĩnĩ wa kyama kĩĩ na kũlika Kenya Kwanza mayaauma na kyama, ĩndĩ maumie mo ta andũ. Ndaelesya kana we aendee na ũkwata mbau ũtongoi wa Azimio la Umoja. Katika chama kitu cha Maendeleo Chap Chap, kisheria ti katika Azimio, Azimio Oka Coalition. Na ithyonthe ti kyove kĩmwe, tiendee na mbee. Nyie nĩ mũsomi mũnene wa sheria, na nĩnĩsĩ kana kisheria Maendeleo Chap Chap yĩ katika Azimio. Na vaketha ve mũndũ waumie, ene etha aumie ta mũndũ. Na nĩtĩsĩ kana kisheria tũtonya kuma kyama ũkajoin kĩngĩ ũtambĩte ũresign kĩla vala waĩ mbeanĩ. Aneena kavindanĩ kala wakomana na atandĩthya ũndũ ũmwe na ene nthĩ kuma Ũkamba wa Kyumbi, Mavoko, kauntinĩ ya Masaku. Na tĩyenda ũtũmĩwa naĩ. Tĩenda ya Kalonzo atĩĩ, aeke ũtwonya atongoi. Na tĩyũkũnĩa syama, tĩsakũa mũtongoi ũla ũkũtwonya mbee. Kĩvĩla kĩĩ ti kya ng'ũndũ, nĩ kya andũ ma kaunti ya Masaku. Na tĩenda ũtongoi wa andũ mekũelewa. Na vulania yu tĩkĩaa malolwe, tĩkũnaa suti. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Kyumbi, kauntinĩ ya Masaku. Kũngĩ nĩ kana vatialĩtye mwei ũmwe na nusu, ene nthĩ ma nthĩ ya Kenya mathi ĩlevenĩ kũsakũa ndongoi ila mekwenda imatongoesye kwa ilungu ya myaka 5 yũkĩte. Ateti ala mekwenda kĩvĩla kya ũsumbĩ no maendee na kũmelelya mata kĩkavũ kya kula ya Mũkamba. Mwandĩki witũ Onesmus Kyalo nĩwatũmbanĩsya livoti yĩ mwanya ĩũlũ wa ũtalo wa akũni ma kula kuma ilionĩ syonthe sya ĩlembeta ya Ũkamba. Vatalĩtye mĩthenya 45 nyumanĩ mũnene ũtũiwe vaa nthĩ ya Kenya, na ene nthĩ makwata ĩvuso ya kũsakũa atongoi eũ na ala kwa oyu maendee na kwĩkũnĩa maleve no kana kũnyuvwa matukũ 9 mwei wa 8, Kwĩanana na ĩkanzeti rasmi ya silikalĩ, ũũ nĩ akũni ma kura meyandĩkĩthĩtye kuma kauntinĩ sya Ũkamba, ĩvo Kitui, Makueni na ĩla ya Masakũ. Kaunti ya Kitui na ĩla ĩna ilio mbunge nyanya, kya mbee e Kitui kya katĩ, kyandĩkĩthĩtye akũni ma kura 77,764 kuma wodinĩ itano sya Kitui kya katĩ. Kitui ũmĩlonĩ wa sua ĩkandĩkĩthya ũtalo wa akũni ma kula 65,377 kuma wodinĩ thanthatũ sya kĩlio mbunge kya Kitui ya ũmĩlonĩ wa sua. Nakyo Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua kĩkandĩkĩthya ũtalo wa akũni ma kula 59,047 kuma wodinĩ inya sya kĩlio mbunge kya Kitui ya ũthũĩlonĩ wa sua. Kitui Rural kĩkandĩkĩthya ũtalo wa akũni ma kula 55,000 kuma wodinĩ inya sya kĩlio mbunge kĩu. Kitui kya ĩtheo kĩkandĩkĩthya ũtalo wa akũni ma kula 75,372 kuma wodinĩ thanthatũ sya kĩlio mbunge kya Kitui kya ĩtheo. Mwingi ũthũĩlonĩ wa sua nayo ĩkandĩkĩthya akũni ma kula 57,138 kuma wodinĩ inya sya Mwingi ũthũĩlonĩ wa sua. Mwingi ya katĩ ĩkandĩkĩthya ũtalo wa akũni ma kula 74,231 kuma wodinĩ thanthatũ sya kĩlio mbunge kĩu. Mwingi ya ĩũlũ ĩkandĩkĩthya ũtalo wa akũni ma kula 68,829 kuma wodinĩ itano sya Mwingi ya ĩũlũ. Kaunti ya Kitui yandĩkĩthĩtye ũtalo wa akũni ma kula 532,758. Kaunti ya Masakũ na ĩla ĩna ilio mbunge nyanya, ĩvo ya Masinga ĩna ũtalo wa akũni ma kula 68,849 kuma wodinĩ itano sya kĩlio mbunge kĩu. Kĩlio mbunge kya Yatta nakyo kĩkandĩkĩthya ũtalo wa akũni ma kula 82,397 kuma wodinĩ itano sya kĩlio mbunge kĩu. Matũngũlũ ĩkandĩkĩthya ũtalo wa akũni ma kula 75,841 kuma wodinĩ itano sya kĩlio mbunge kĩu. Kangundo ĩkandĩkĩthya ũtalo wa akũni ma kula 60,796 kuma wodinĩ inya sya kĩlio mbunge kĩu. Kathiani ĩkandĩkĩthya ũtalo wa akũni ma kula 60,224 kuma wodinĩ inya sya kĩlio mbunge kya Kathiani. Mavoko ĩkandĩkĩthya ũtalo wa akũni ma kula 132,163 kuma wodinĩ inya sya Mavoko. Masakũ Town yandĩkĩthĩtye ũtalo wa akũni ma kula 117,367 kuma wodinĩ mũonza sya kĩlio mbunge kĩu. Mwala nayo ĩkandĩkĩthya ũtalo wa akũni ma kula 89,898 kuma wodinĩ thanthatũ sya kĩlio mbunge kya Mwala. Ũtalo wa akũni ma kula kauntinĩ ya Masakũ nĩ 687,535. Nayo kaunti ya Makueni ĩla ĩna ilio mbunge thanthatũ, ũũ nĩw'o ũtalo wa ala mayandĩkĩthĩtye ta akũni ma kura ũilyĩ. Mbooni yandĩkĩthĩtye ũtalo wa akũni ma kula 96,029 kuma wodinĩ thanthatũ sya kĩlio mbunge kya Mbooni. Kaiti ĩkandĩkĩthya ũtalo wa akũni ma kula 65,188 kuma wodinĩ inya. Kĩlome ĩkandĩkĩthya ũtalo wa akũni ma kula 59,178 kuma wodinĩ itatũ sya kĩlio mbunge kĩu. Makueni ĩkandĩkĩthya ũtalo wa akũni ma kula 102,712 kuma wodinĩ mũonza sya kĩlio mbunge kya Makueni. Kibwezi ũthũĩlonĩ wa sua nayo ĩkandĩkĩthya ũtalo wa akũni ma kula 91,554 kuma wodinĩ thanthatũ sya kĩlio mbunge kĩu. Kibwezi ũmĩlonĩ wa sua nayo ĩkandĩkĩthya ũtalo wa akũni ma kula 64,740 kuma wodinĩ inya sya kĩlio mbunge kĩu. Ũtalo wa akũni ma kula kauntinĩ ya Makueni nĩ 479,401. Ũtalo wa ala mayandĩkĩthĩtye ta akũni ma kura kauntinĩ sya Ũkamba nĩ 1,699,694. Kaunti ya Masakũ ĩtongoetye kwa ũtalo mũnene wa akũni ma kula. Ndilivota vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Kũngĩ nĩ kana ngwatanĩo sya kũtetea aki sya ene nthĩ kĩsionĩ kya Kĩsũanĩ niendeeye kumya mawoni kĩvathũkany'o ĩtina wa silikalĩ nene kwĩkĩa mwĩw'ano na kambuni sya kĩene nĩ kana ithũkũme wĩa wa isukĩo sya meli vaa nthĩ ya Kenya. Ngwatanĩo ya mĩtũkĩ kumya woni wayo nĩ ĩla ya atandĩthya ma Kĩsũanĩ ala maleana na mwĩw'ano ũsu katĩ wa silikalĩ nene na kambuni wa kĩalavu wa DP World, vala mwene kĩvĩla wayo Salim Karama waweta kana yu ateti metũmĩa ĩvuso yĩĩ kũkenga ene nthĩ ma Kĩsũanĩ. Angelina Musee nũkũelesya. Kũthamĩĩswa kwa poti ya Mombasa o vamwe na ĩtambya ya silikalĩ ya kũnengane ũũngamĩi wayo kwĩ makambuni ma kĩmbene nĩkũendee na kũete mawoni kĩvathũkany'o vaa kauntinĩ ya Mombasa. Makundi ma kũtetea haki sya mwene nthĩ o vamwe na makundi mate ma kĩsilikalĩ nĩmaumanĩe ĩtambya yĩu maiweta kana nĩtumĩte andũ aingĩ mevo amũika na ala mekonasya na sekta ya ũkui kwĩthĩwa makosete mawĩa. Dhuluma ama ule unyang'anyi wa maliasili ya pwani bado unaendelea, kama vile mnavyosikia ya kwamba port imebinafsishwa. Ĩngĩ, ateti vaa Mombasa nĩmatũlwa mũtĩ kwa kwĩthĩwa maendee na kwĩkũnĩa maleve na kũmũkenga mwene nthĩ kana malika ũtongoinĩ makavikĩe kũtũngĩĩa port, na mwene nthĩ wa kawaida nĩwe ũendee na kũũmĩa. Na masuala mengi kama haya ambayo yanatumiwa saa hii, sisi twasema ya kwamba wanasiasa wasichukulie na kucheza na vichwa vya wananchi wa Kenya kwa wakati kama huu wa siasa. Slogan kubwa kwa sasa Kenya mzima wanatumia, ama wakija Mombasa wanatutumia swala la port, na bado ukiritimba na ulazimishaji bado unaendelea. Ĩngĩ nĩmateta kana ĩtambya yĩu nĩ ũvathũkanu na mĩao na katiba ka nthĩ ya Kenya, na kana ene ianda mayavikie kwĩtwa kĩkalonĩ ĩtambya yĩu yĩtambĩte kwoswa. The government did not consult the general public whether the project was viable for them. So we are blaming the government for having entered into a contract or doing a project without consultation. The law requires that whatever you want to do, at what level, whether county level, ward level, county level, at whichever level, you must consult the people. Kavindanĩ kau, makundi aa nĩmaweta kana nĩmakũvikĩe kũthakya ĩkoani kotinĩ kũleana na ĩtambya yĩu ya silikalĩ nĩ kana ene nthĩ mavikĩe kũtetheka na lasilimali syoo. Kwa sasa wameanza kubinafsisha na kulazimisha makasha ya transit yaende kwa makampuni ya watu binafsi, ambapo sasa imefikia kiwango cha kwamba mpaka wenzetu business community kutoka Southern Sudan, kutoka sehemu zingine tulikuwa nao juzi, na wamethibitisha kwamba tutakuwa pamoja. Ngĩlivotia Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Ũtalo wa ene nthĩ ala mena ũwau wa sukalĩ na kwambatwa nĩ nthakame nũendee na kwambata mũno katĩ wa ene nthĩ kuma Ũkamba wa Mwala kauntinĩ ya Masakũ. Maũvoo aa nĩ kuma kwa ovisa mũnene wa ngwatanĩo ĩmwe ĩte ya kĩsilikalĩ ya Cancer Care Kenya, Doctor Joan Mulandi, ũla waneena kavindanĩ kala watongoesya ĩseso ya ũiiti ũte na ndĩvi nza wa sivitalĩ mũnene wa Masii Level 4 Ũkamba wa Mwala, vala ũtalo mũnene wa ene nthĩ weeyumĩlya kũkwata ũiiti na ithimo. Daniel Mwongela na maũvoo mbeange. Doctor Joan Mulandi aneena na Vilingi wa Maũvoo ĩvindanĩ yĩla watwaĩĩsye ĩseso ya ũthima ene nthĩ ũwau ũũ wa kanza, o ũndũ ũmwe na mowau angĩ. Nĩwaelesya kana mowau ma sukalĩ o ũndũ ũmwe na wambatu wa nthakame o namo no maendee na kwĩkathĩĩa. Ndakũlya ene nthĩ kwĩyumĩlasya kwa wingĩ kũthimwa mowau aa kwĩ tene matanamba ũmasitĩa. Apart from cancer, tumepata positive cases kidogo, lakini pia tumestaajabu sana manake high blood pressure ziko nyingi kwa wamama na waume hapa. Pia blood sugar ziko juu sana, lakini hatuelewi kwa nini, lakini hizo tume notice that ziko. Ĩngĩ ndakũlya silikalĩ sya kaunti o ũndũ ũmwe na ila ya katĩ kũkwatĩanĩa na ene nthĩ isionĩ sya ndũanĩ nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana aingĩ moo nĩmathimwa, kwa kĩla waelesya kana ũtalo mũnene wa ene nthĩ ũendee na ũvinyĩwa nĩ mowau aa mũsyĩnĩ mateũmanya. Na hospitali chache kama Cancer Care Kenya na nyinginezo tu, wachache ndo wameamua kufanya hivi, lakini serikali ikijitokeza kwa wima na aggressively, watu wengi wanaweza pata usaidizi huo. Watu wengi wanaweza jua early, mapema, manake cancer ni mzigo mkubwa, cancer ni expensive kutibu, na unapata wengi pia ile mental frustration inawasumbua wakijua too late. So ni muhimu sana. Ũneeni ũũ ndũkwatwa mbau nĩ Douglas Musyoka, mũteti wa kĩvĩla kya MCA Masii, na ũla eũngamĩe walany'o, na ũla waelesya kana ethĩwa akoseleela ũtongoi wa ward ĩno ya Masii, akaĩkĩĩthya kana ene nthĩ nĩmaendeea na ũkwata ũiiti ũũ wa mana na kwaĩlya maũndũ ma ũiiti. Ĩla ngũkwata mwanya wa kũthũkũma ta MCA, kũnengwa ũthũkũmi wa MCA wa Masii Vyũlya ward, andũ aa ngavikĩĩa kũmaorganize iliniki sya mũthemba ũũ at least kelĩ kĩla mwaka, na iliniki ndiumya vaa sokonĩ nĩtheesye kũũya ndũanĩ, wĩthĩe andũ maitũ nĩmavikĩĩa kũsiw'a na kũmanya ketha mũndũ nĩ mũwau kũmanyĩkana tene. Ndiwĩasya ũu nĩasya nĩkĩ? Mowau ala ũmũnthĩ ũũ twĩkũiitaa nĩ ila syĩtawa na asũngũ non-communicable diseases, kana ũwau ũla wĩsaa kũka kũthrust once ĩvindanĩ yĩla wĩ stage ya mwiso, na ndwĩthĩe wakũna family sitũ mũno, na andũ maitũ nĩmaendeea na kũũmĩa. Kwoou ndienda ũkũlya kĩla kĩngĩ, silikalĩ witũ wa county government ya Masakũ, nũndũ ĩtĩsĩ ũiiti nĩ devolved, at least maensure nthĩnĩ wa kĩla sub county hospital nĩtetha na free cancer screening, nũndũ ũwau wa cancer nũtwie mĩsyĩ mingĩ mũno vyũ ngya. Na ũmĩtwie ngya ata? Mũndũ ũka akawaa, na awaa ndakamanya kana nũawaie, na ekala Ndatĩka ĩla ya mwĩso ĩla cancer ĩkesa kumaalũka nza, yũkaumaalũka mũndũ ũsu saa ila yĩ stage 4. Na andũ maita mĩũnda yoo, andũ maita malĩ yoo mbingĩ vyũ, maendee na kũng'ang'ana kũiitĩthya mũndũ woo, na maendee na kũmũiitĩthya ndwĩsa ĩthĩa no mana. Na nĩvo taisye nĩtwĩkwatĩanĩa na atongoi onthe na andũ onthe ala mekwenda tĩtheesye ũiiti ũũ ndũanĩ syoo. Kwoou ũmũnthĩ twĩ vaa kwa Mheshimiwa Douglas Musyoka nĩ kwondũ wa kũsisya ũima wa mwĩĩ wa andũ ma Masii. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Masii, Ũkamba wa Mwala, kauntinĩ ya Masaku. Nĩ mũvea Daniel Mwongela nũndũ wa maũvoo asu. Na ĩndĩ Mũkamba nĩwĩsĩ kava kana nĩ kava kũsiĩĩa kwĩ kũiita. Ndũkasonge vaasa, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Ati kase, makoti nĩ maũkova, nĩ kau kaitembea na makanzeti meso, kĩmanyi ndawa ya ũng'ũ, kamũndũ pandisa. Ndiasya mwonie kũu kwĩ mpaka swimming pool. Kũu nĩ kũseo kwĩ swimming pool mpaka ya syana. And I am your only, asya only. Ninye swimming instructor wenu. We nakwenda ndũkambe ũnzumbwa nĩ na family. Yu nĩwene nĩ na family, no yuko ũko nzumbwa. Yu nzumbwa nĩkĩ? Kũu ninye ndia. Mbona kuye ngũmanthĩa mbesa? Mbesa sya kuma ĩndĩ. Ĩla ĩngĩ wambĩie ũu, woka walika lakini. Ona nĩ mũtuma ndigo. Kũu ĩ, nenda ũmanya ĩ, syĩndũ isu syonthe wandĩkĩte vaa ĩ, nũtetheeasya? Kũya kwasa nũkwona. Mbona nakuwĩsĩlĩ na mũndũ wakwĩsene kuma tene? Nyie noona mũite. Ndianga wa situ. Kwanza. Twĩsĩ mbesa ndina syo, ĩĩ nĩ bidi ngũvuliza. Na nĩ vuliza kwa, vuliza, kwani welele, jau vuliza namba yaku ndwaĩsa ũsenzi. Nĩ wavĩndũie namba kana nĩ? Ndavĩndũa namba, na nĩkũnĩa nĩkĩ ĩkaya mondi. Napokuja mweleze hitaji la kulu. Kwoou no nginya ngavoyea inyuĩ andũ makwa, ngevoyea. Nĩ kana tũkakinyaa kĩthanze kũvo kũla tĩtembelete, tĩkaathimawa nĩ Yeova. Yu ithi ũvoya, ũtiĩte family yaku ĩsu ĩ mboya ya mũthemba mwaũ? Mbee ĩw'o wendie tene. Mathaũ ma ũtuvya vaa ngũnĩte wa maingĩ, yĩia kasee, yĩia kasee, nũsu kasee, nũsu kasee. Nĩ kasee. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick, eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. O na ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakooa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ no mpaka wĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekya ũu. Ĩtende ya nsou. Ĩitonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩ mausũĩsya. Ũũ nĩwe atikoke. Atikoke. Ve na ũkũthĩnĩtye kwa ĩvinda yĩasa, Olive Health and Nutrition Clinics twĩ na ũsũngĩo waku. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta mũtambũko, thĩna wa malenyũ, kwambatwa nĩ nthakame, sukalĩ, mathĩna ma ĩvu na itau sya nda, kĩũngũĩa, mathĩna ma nzĩa sya ũsyai, thĩna wa kũema kũkwata mwana, kũthũwa nĩ syĩndũ kana allergy, mathĩna ma kĩkonde katĩ wa maũũ angĩ. Twĩ na kĩliniki mũsyĩnĩ wa Masaku, Kitui, Matuu, Mombasa, Thika, Meru na isio ingĩ sya nthĩ ya Kenya. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee nthĩnĩ wa kĩliniki kya Olive Health and Nutrition Clinics kana ũneene na Doctor Mwangi kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ ya simũ, 0714366766. Nĩnaũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya, tũendeeye na kũmanyĩthya. Vatialĩte mĩthenya 45 ũnyuvani mũnene ũtwaĩĩw'e, ngwatanĩo ya Azimio One Kenya Alliance nĩyatangaasa masemba mavyũ ma kũmanthĩa mũteti woo wa ũsumbĩ Raila Odinga ũnyuvaninĩ mũnene ũkĩte kwa ũtalo wa iinyiva kula milioni 15. Nthĩnĩ wa ũmbano wa kelĩ wa nzama nene ya Azimio ũla watongoew'a nĩ Raila Odinga, nzama ĩĩ nĩyathingĩlĩĩla vata wa kũũngamya mũteti ũmwe nthĩnĩ wa ivĩla kĩvathũkany'o nĩ kana kũsinda ivĩla mbingĩ sya ũmbunge o ũndũ ũmwe na ũngavana. O kavindanĩ kau nayo ngwatanĩo ya Kenya Kwanza ĩtongoew'e nĩ William Ruto nĩyatambũka kĩsionĩ kya Wundanyi na Voi kaũntinĩ ya Taita Taveta kwĩkũnĩa maleve o tondũ Benjamin Mwaka ũkũelesya. Savalĩ ya Azimio One Kenya kũmantha kula milioni 15 katĩkatĩ wa syonthe 22.1 ila syĩ registanĩ ya IEBC nĩyambĩĩa ũmũnthĩ. Ũmbanonĩ wa kelĩ mũnene wa nzama ya ũtongoi ya Azimio Council nĩwavĩtũkĩthya kana ve na kĩvalũa kya vata kũlika kĩla ndumo na kyanda kya malembeta onthe vaa Kenya kũmanthĩa Raila Odinga ũsumbĩ kwĩsĩla ũsindi wa iininĩ va kula milioni 15 nthĩnĩ wa ũnyuvani ũũ mũnene ũkĩte wa matukũ 9 ma mwainĩ wa 8. Expressed satisfaction with the party's strategy that is on course to ensure a victory for the Azimio la Umoja One Kenya presidential candidate with over 15 million votes. And from today, we are starting what is called 15 million strong. Ũmbanonĩ ũũ nĩwĩvikĩtwe nĩ mũnini wa Raila Mwandu Martha Karua, na ũla wolotetwe nĩ Azimio kũtw'ĩka minista mũnene, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, katĩ wa amemba angĩ ma nzama ĩĩ, ateo mwene kĩvĩla, President Uhuru Kenyatta ndanavika. E kũya Rwanda ũmbanonĩ wa nthĩ ya amemba ma Commonwealth. Agenda nene ĩla yaneenanĩw'a nĩ vata wa Azimio kũũngamya mũteti ũmwe ivĩlanĩ sya ũngavana na ũseneta, no kana kũvĩa nzeve ateti ma UDA. Mutia ivĩlanĩ iu wa Kitengela, Ũkamba, nthĩnĩ wa kĩvĩla kya ũngavana wa Masakũ, katĩkatĩ wa Mwandu Wavinya Ndeti wa kyama kya Wiper na Nzioka Waita wa CCU. Ũsenetanĩ no oou katĩkatĩ wa Mũtũa Katũkũ wa PTP, Albanus Mũthama Ngengele wa ODM na Agnes Kavindu wa kyama kya Wiper. Ve o na nthithi mbingĩ ũsenetanĩ wa Makueni katĩkatĩ wa ngavana wa oyu Professor Kivutha Kibwana na mũyumbe wa Makueni Daniel Manzo. Kũya Kitui nthĩnĩ wa kĩvĩla kya ũngavana, David Musila wa Jubilee etũtany'a na Julius Makau Malombe wa kyama kya Wiper. Discussed and approved a strategy to synergize the strength brought by each party to the coalition by rationalizing and harmonizing candidates in all elective positions and mandated each constituent party to implement the strategy. Bottom, bottom. Ngalĩkonĩ ĩngĩ, namo asindani moo ma Kenya Kwanza matongoew'e nĩ mũteti woo wa kĩvĩla kya ũsumbĩ Doctor William Ruto me ikaundinĩ sya Taita Taveta na Kwale kũta sela sya bottom up. Ruto nĩwaendeea kũvaka ndaka ũsumbĩ wa President Uhuru Kenyatta na ũthũkũmi wa vakuvĩ na mũnyanyae Raila Odinga, aiweta ũtongoi woo wa handshake ũvinyĩĩie ene nthĩ mũno. Mnajua ya kwamba chairman wa Azimio ni Uhuru Muigai Kenyatta. Raila Odinga ni mtu wake wa mkono, ni mradi. Hata wakienda mkutano, chairman si ndio anakalia mkutano, anaongoza. Katika mkutano huo, Raila akitaka kuongea, anainua mkono, anasema, kumaanisha ya kwamba wanataka kuendeleza serikali ambayo ipo ya Uhuru Kenyatta kutumia njia ya nyuma. The cause of the economic crisis that Kenya is facing today ni ule mzee wa kuzimia ambaye tunataka atufanyie heshima safari hii. Wakati Uhuru Kenyatta anaenda retire, ashike ndugu yake mkono, mzee wa kuzimia, wakwende nyumbani pamoja. Si Raila amekuwa akiendesha serikali na Uhuru Kenyatta? Si walisema mimi sina maana? Saa hii si mambo imeharibika? Si njaa ndio hii? Si ajira imekosa? Watembee wasitembee? Wakwende wasikwende? Waende nyumbani wasiende nyumbani? Ruto na ateti angĩ ngwatanĩonĩ ya Kenya Kwanza Nĩmaweta ũtetinĩ ũũ ũendee nĩ masindano ma nũũ ũla wĩna sela sya kwaĩlya ũkwati wa nthĩ, ĩndĩ ti kũthing'ĩĩw'a ateti kĩthoinĩ kya ene nthĩ. Ukiona tunatembea na Mheshimiwa Ruto, hapa ndiyo tumehakikishiwa uchumi wetu utakuwa mzuri. Rais mwenyewe ametuambia ati mshauri wake mkuu kwa miaka 4 iliyopita ni Bwana Kitendawili. Na kama ushauri wa Kitendawili ndio imetufikisha hapa, mahali unga ni shilingi 200 kwa kilo 2, huyo Kitendawili anafaa hata kupatiwa dakika 1 ya kuongoza mahali popote? Raila na Ruto mekwatw'a kwa ĩvinda ya mbee kũkomana syĩkalonĩ syĩũkony'a maũndũ ma ũnyuvani ũmbanonĩ na mwene kĩvĩla wa IEBC Wafula Chebukati Wakatatũ ũkĩte. Ndilivotea vilingi wa maũvoo kuma vaa kaũndĩnĩ Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Minista mũveani wa itheka Farida Karonei nĩwakathĩĩa ĩtambya ya kũtũmĩa mĩtandao kũlũnga maũndũ ma itheka vaa nthĩ ya Kenya, aiweta kana ĩtambya yĩĩ nĩyĩkũtetheesya kĩla mwene nthĩ kũmanya kĩtheka kyake vala kĩĩ na ũndũ kĩana. Aineena kĩkalonĩ kya kũneenanĩsya maũndũ ma itheka kĩmanyĩsyonĩ kĩnene kya Strathmore mũsyĩnĩ wa Ilovi, Karonei ĩngĩ nĩwaweta kana walany'o ũũ ĩngĩ nũkũtetheesya kũthamĩĩsya kĩtheka kuma kwa mũndũ ũmwe kũthi ũngĩ kwa mĩtũkĩ, kũmina ũlũsani na ũng'ei wa itheka vaa nthĩ ya Kenya, o tondũ ũkũelesya. The Land Registration Act dictates that we must georeference our land parcels. You must have coordinates. You must know where this land parcel is. And I think that comes from our history. Previously, I would give you land and maybe I've given you land in Karura Forest. But in this system, it is not possible to do so because we are georeferencing all these properties, meaning we are giving it coordinates. It's like flying in a helicopter. If you don't have coordinates, then you don't know where you're going. So this system geographically places each parcel on its true location on the ground. And the beauty of the system we are building, you actually cannot operate outside the law because this system is built to comply with existing law. So if you are registering a property, you must use an apartment, you must use the Sectional Properties Act. Otherwise, it will not allow you to transact on that parcel. If you are registering land, we use the Land Registration Act because, as I will be telling you, we have almost completed the process of conversion because you heard him talk about five different laws, including one which really amuses me, Indian Transfer of Property Act of 1882. How can we be having a law of 1882 in the year 2022? So anyway, we are converting and we are now falling under the ambit of the Land Registration Act. The beauty of that is that once you close all the other registers, you eliminate the confusion and the fraud that is encouraged by parallel registers. Some people use different registration regimes to register the same parcel of land. That's how come you will see one land has five titles. Na ĩndĩ kwa maũvoo asu makonetye itheka, vau vo twĩkĩĩla ngithyo vilingi wa maũvoo. Twĩkomana ĩngĩ syelĩka mwendo wa saa 3:30 sya wĩoo. Ngwete maũvoo angĩ ta aa. Nye nĩtawa Robert Mũtuku, nake Sharon Ndinda atwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Kwa ũyu, tiwa nesa.